Tsis tau koj ces kuv xub mus ua neeg loj lawm, mus haus luam yeeb, quaj npiab quaj dej quaj cawv, los kuv lub hlwb kom ruam txhob nco koj lawm. Seb puas tshem tawm tau koj hauv kuv siab mus, nyob txoj kev hlub txiav txim siab mus ua neeg liam. Neeg khawv khib nyiab, thov khawv ncig zej ncig zos, kom rau luag ntxub luag xyav kuv lub npe nrog. Seb lub ntsej muag no hlub koj npaum li cas tiag. Yog koj hnov Tsis tau koj ces kuv xub mus ua neeg loj leej, mus haus luam yeeb, haus npiab, haus dej haus cawv, los kuv lub hlwb kom ruam es txhob nco koj lawm. Seb puas tshem tawm tau koj hauv kuv siab mus. Cas tiag, kuv twb xyaum kawg kiag, kuv ua tsis tau lub suab kom koj kho siab zoo ib yam lub suab maj mam xoom maj mam nthawv nthawv es kom tib neeg lub suab kom maj mam nthawv maj mam xoom na. Kuv xyaum ntev kawg kiag tsis laib li tiag. Yooj yim luaj, tus twg koj tsis tuaj lawm hais koj tsis, coj koj tsis ua tsheb loj. Thawj wb ob leeg no mus hu nkauj mus tsom kev thawv thawv, thawv na. Koj hu nkauj ces ua hais koj hu lo lus tias kuv, kuv kuv kuv. Niam txiv wb twb tsis sib qhaub. Hwm, hwm, kuv mas dhuav koj niag neej ua nav loob ko dhau li os. Tej vaj tsev los tsis xov ho tej hoob nab no los yeej tsis muaj qhov rooj li. Kuv txaj muag mus zaum rau quav dhau li os, txaj muag teb chaws dhau os. Cas koj tsis niaj hnub mus ua noj es koj tsis txaj muag teb chaws li, luag tej mus ua noj tag na. Dhuav dhau os. Npam kawg lawm, niag tsis zoo nkauj kiag, kuv niag plas tau laus, muab kam thuam luag tej nav loob nav xws li pij, paub tias tej npe nrov nrov, kam los cem luag. Hws os Hws, Hmoob tus nav loob suab qab zib nrov thoob ntuj. ເມື່ອໃດເຮືອຂອງເຈົ້າຊິເຮັດແລ້ວນະ ມັນຢາຕູຜີ ກວາຕູເກົ້າກູນະ ກໍຊິຊອຍເຫລອ? Ob tug thuam kuv, ມີມື້ໜຶ່ງນະ ກໍຈະປອກກູລູກເຈລູກເຮືອນນີ້ ກາຍເປັນເຮືອນສອງຊັ້ນນະ ຊັ້ນໜຶ່ງເປັນສີເຫຼືອງ ຊັ້ນສອງເປັນສີແດງ ທີ່ປະສົມກັນມາເປັນສີໝາກກ້ຽງນະ. Tau koj tsev xim mab kiab ces ntshe txog hnub ntawd ces ntshe peb tuag tag os. Cas poj qav taub, kuv txhua nav loob nrov kuv muab ncaws kiag tiag. Thwv tau lawm xwb, los peb nab xis lab pin hab tij miaj, yuav them tsis tau mas mam ntsaws xwb. Hws, Hws, koj paub a xij tau los? Koj qhov yog niaj hnub ua nab loob ntawm ko tsis tau pawg li os. Niam, peb cov laus tsis nkag siab peb cov hluas na. Koj ua nab loob es koj xyaum puag thaum koj 15 xyoo los, tam sim no koj 30 xyoo li no twb tsis tau ib nyuag qho nyiaj nab loob los noj li. Lub niag tsev no tos tos koj cov nyiaj nab loob twb xov tsis tau li. Pw mas pes tsawg lub hnub qub suav txheeb tag nrho li los ho tsum thiab lauj. Ib hnub twg ces kuv lub neej ces zoo cuag kha la npaum lub, ມີເງິນເປັນພັນລ້ານ. ແມ່ລົງໄມ່ໄຫວແລ້ວ ແມ່ຈະໄປຫາໜໍ່ຜ້າແລ້ວ. Laus tsis nkag siab yus tiag. Tham ma das, peb cov xis lab pin no ib muaj me ntsis txom nyem tsawv, coj lawv cem lawv tso, muaj ib hnub twg tso. Ib hnub twg lawv pom kiag lub neej tsa iab mas lawv mam ntseeg. Ntuj ntuj teb teb, yam cas nws yuav txawm xaws yus peb, yam yuav yug tau peb tej tus me pluag pluag ntswg, yuav los tsis los yuav siab tsis siab. Ntuj ntuj teb teb. Kuv mas dhuav nkauj niag neej ua nav loob ko dhau li os. Tej vaj tsev los tsis xov ho tej hoob nab no los yeej tsis muaj qhov rooj li. Kuv txaj muag mus zaum rau quav dhau li os, txaj muag teb chaws dhau os. Cas koj tsis niaj hnub mus ua noj es koj tsis txaj muag teb chaws li, luag tej mus ua noj tag na. Dhuav dhau os. Zoo li tus me liab hlawv. Hws, Hws, koj paub a xij tau los? Koj qhov yog niaj hnub ua nab loob ntawm ko tsis tau pawg li os. Cas yus tsev neeg tsis xaj nav xaj num yus li, tos koj nab tsis tau thiab os. Koj nab yus tsev neeg kiag twb tsis xaj nav xaj num yus, yus tus sab nraud thiab, tsis haj yam tsis xaj nav xaj num yus. Los yog tias kuv txiv lub ntxa tsis yog looj mem ua nav loob, lub tsua poj hlau cas ntshe tau pais muab pas tig tiv taub hau rau sab nav loob cas ne. Ub, txog paj no, ob hnub ib kuv tuaj saib tawg zoo nkauj tshaj li. Ces ob hnub no tsis tau pue tsis tau chiv thiab, ntuj tsis nag rau ob nyuag hnub no thiab, tiam sis tuaj daj rhuv no zoo nkaus kuv thiab. Kuv lub neej nav loob no tsev neeg tsis haib kam las cai, tsev neeg tsis haib kam las cai kuv li. Ob peb hnub ces ntshe tuag daj rhuv li tsob niag paj no xwb yus lub neej nav loob. Yuav tso peb los tej tus me zoo kuv tsis muaj zog li, pa tsis txaus, tau vos, tau xob hnyav, rov qab muaj zog rau. Niam, ua cas txij thaum es Nom Phaj tuag tag es Hwm mus quaj ib pliag los xwb es ua cas nim no es Hwm pheej ua no kuv tsis tau luag na niam. Nim yog na, Hwm tab tom sib sib zog hwm lub qhov es kom lub qhov zoo zoo es yuav mus nrog cov niag Meskas dub sib tw hu nkauj thiab lav dam loj lawm na nyab. Tab sis niam, nws ua no mas khwv nkaus li yog nws niam na niam. Yog tsis khwv thiab yog. Niam, Hwm xyaum xyaum lub qhov no es ob peb hnub yog neb cov laus tuag ntshe Hwm txawj nyiav tau zoo heev yom. Tej zaum thiab os, tsis tom no suab nkig kawg, nyiav no ntshe tsoom mloog thiab. Niam, pheej ua no zoo nkaus tsis tau luag li as. Tsis ua cas li nyab, lwm hnub ces koj los yeej mag nyiav ib yam xwb, sib rau siab ua teb. Nws lub suab nkoos nkoos. Niam, nyab neb kav tsij ua teb, kuv yuav mus kaw kuv txoj nkauj tshiab no, ib pliag kuv mam los. Mus kaw nkauj mas kaw kom tau nkauj os, tsis mus nyiav xwb. Nyiav nws muaj nws lub caij nyiav, kuv mus kaw nkauj tiag tiag. Nkeeg luaj li Nab Loob no na. Tus tub nkeeg mas tias mus kaw nkauj. Tsis ua nyab, tom paub kawg nkeeg. Tiag, zaj nkauj wb nyuam qhuav sau los no, wb siv sij hawm sau no yog kuv yeej tsa tas nrov twg tsis nyiam thiab ces tsawg xwb ho. Yog, kuv twb khwv dhau lawm nkauj no na. Phij, koj puas yog Hwm Lauj hu nkauj nrov na? Ab, xyov puas yog. Txhob dag, kuv yeej paub tias koj yog Hwm Lauj tus nrov. Yog kuj yog, es koj kuj nyiam mloog kuv li nkauj thiab los? Kuv nyiam tshaj li os, kuv pog mloog su hnub li os. Ab, koj nyiam kuv li nkauj cas tseem yog koj pog mloog na. Peb kuj mloog thiab mas, thaum pog qhia nrov peb kuj mloog thiab. Kuj zoo thiab mas. Koj puas kam thaij ib thaj duab nrog kuv? Tau, thaij kuj thaij. Thaij. Hluas nkauj, koj yog Hmoob dab tsi? Nkauj Hmoob Thoj los? Koj puas tau kam tham hluas nraug? Yog li thov koj tus Facebook yom. Kuv tej thaum kuv coj koj mus ua neeg es. Tus no yog. Tso na. Ntawd mas. Ne tiag, kuv twb hais kom wb rau siab hu nkauj ces li no xwb mas. Paub hais tias tawm plaws qhov twg ces lawv thov thaij duab tshaj ib tug no. Tus poj niam ruam ntawd mas tsis paub tias luag tej yog das las nrov, es kom luag tej niaj hnub tuaj pub nyuj li no xwb. Hu, tsis paub tias ib pliag luag tej cov fan club pom ces luag tej xiam txhwj no cas. Hu. Koj yog A Leev os? Tsis yog, tsis yog. Txhob dag, kuv paub tiag kawg. Yog kuj yog los mas, koj tuaj muaj dab tsi na? Es kuv pom koj yug nyuj no kuv xav nrog koj thaij ib thaj duab xwb. Los, es koj nyiam saib peb cov nam thiab los? Saib os, thaum tib neeg tuag lawv muab nej cov nam coj mus xaim cov hmo peb kuj saib os. Zoo lawm mas, tsuav lawv tseem muab peb cov nam coj mus xaim zov hmo. Es A Leev, koj puas kam thaij ib thaj duab nrog kuv? No puas khwv os, nim no tseem nkuaj nyuj xwb los. Khwv kawg li mas, koj twb phim lub nkuaj nyuj no. Thaij kuj thaij mas. Thaij no xwb na na. Kuj thaij no xwb. Yus xav, koj muaj tsawg xyoo na? 15 os. Yus puas tau paub tham hluas nraug na? Yog li koj kuj kam tham peb cov das las los nrov na. Yog tias nej cov nrov peb kuj tham mas. Yog li ntawd ces thov koj tus Facebook. No. Tus no tus wb twb ua phwj los ntev lawm sav, cas hnub no mas pom tus tiag tiag. Es nej nrov peb xyoo ntawd nej tsis teb li lauj? Xav hais li ko mas, no twb pom tus ceev lawm ces nyiam mas. Hnub no kuv siab plaws ntsib nej ob tug hluas nraug. Es ob tug hluas nraug yog leej twg thiab no? Hwm Lauj tus suav zoo na. Koj hais niag Hwm Lauj es qig taub ntawd plab quav ntawd. Hu yuv, ib ntxawg niam nrov qhov twg na? Peb niaj hnub thaij nam nws tuaj thov kaus, tuav kaus xwb kuv twb tsis pub nws tuaj tuav kaus na. Tuaj nqa nas ej li kho kuv twb tsis kam na. Es tseem hais tias nrov qhov twg no, lub niag suab twb tsis zoo li na. Nrov mas yuav tsis tau yog peb cov no. Es kuv nyiam twb tias suab zoo li nrov kawg no ne. Hu yuv, nrov tau li cas na? Peb lub vib thi yub nyob rau hauv khej me no na, twb tsis tso nws ib zaj nkauj li na. Nws cov nkauj nws ua nws xwb na, mus tiv nuj tiv nqi, mus txais nuj txais nqi los ua xwb na. Tsis zoo li peb cov no na, Hmoob Mes Kas mas coos tau loj vem las na, kom mus hu nkauj rau Hmoob Mes Kas twb tsis xoom cai na. Los hais qhia rau koj na, yog tias koj xav mloog cov nkauj zoo, nkag mus rau hauv YouTube, koj ntaus kiag tias Tsab Lauj no xwb ces cov nkauj zoo thiab muaj txiaj ntsig thiab mloog tau kho siab thiab mloog tau los lom zem ces so tias Tsab Lauj no xwb mas txhob mus ntaus tus npe tias Hwm no na. Ua los ces ua tsaug qhov koj kam qhib duab nrog kuv. Li cas nco ntsoov na, hais tias koj yog tus neeg muaj hmoo tshaj plaws koj thiaj tau los nrog kuv thaij duab na. Tag tes thaum kuv ua nam los txog, hu nkauj los txog tam no yeej tsis tau muaj leej twg los nrog kuv thaij duab li na, koj yog thawj tug na. Ub, cas kuv niag kwv tij ne, hu nkauj twb tsis muaj leej twg mloog li, cas mus nquag hu ua luaj li ne. Ib sij tawm ib xub thiab xwb. Txuv, Tshav Mib, neb noj tsuag tsuag mas, noj qeeb li ko ces kuv tsis tau mus hauj lwm mas. Paub tias poj niam cem thiab no cas na. Noj mas noj kuj nkig kuj nkig kuj nkig ko tiag. Kuv tus pes vau nas loob nroos ntas no es, tej lub niag tsev ntawd twb tsis pom kuv lub poj qaib thiab. Ntuj, Maiv, ua neb lub tsev no thaum twg mam xov na? Txiv, ntshe tsis muaj hnub li os. Tej tus nas loob nrov npaum no es lub tsev no xwb tsis muaj pas nyas li. Es ua mus twg lawm? Hnov tias mus kaw nkauj no. Mus kaw nkauj tas li tas li xwb tsis muaj neeg nrog koj nyob li. Tus vauv ces nrog kuv nyob ces yam nkaus tuaj ua qhua xwb txiv. Zoo li koj xwb thaum twg koj mam tau me nyuam puag na? Tsis muaj hnub tau me nyuam puag li. Cov vauv zoo no xwb nrauj tau os Maiv. Ze os txiv. Mus. Koj tuaj txiv. Tsis tuaj. Lawv ua tej neej no rooj tog twb tsis muaj zaum tuaj tsi. Nyab, ua siab ntev ntev nyob, tsis ntev no xwb ces koj yeej tau hwm lub tsev ob xab nyob, ib xab xim liab ib xab xim daj os. Tuaj deb deb ntsia ces nws yog xim maj kiab na, thiab tsis ntev no ces koj yeej tau ib khub nyuam ntxaib puag li os. Niam, kuv mloog nej tham ces zoo nkaus kuv twb nplua nuj kiag li os. Cas ua tas las nrov no mas hluas nkauj nyiam coob luaj, ib hnub no hu tsis txhua, hnub no hu tus twg ne? Ub, hu tus me nyuam ntxhais me me hwj 15 xyoo ntawd ntag. Ub, lam xaim thiab ne. Muaj tsi os? Tus muam, nej tsis lav peb cov nas loob nrov nrov thiab tseem muab khwb thiab na. Nej twb tsis nrov yam txaj mis li. Koj hais txaj mis twg thiab no? A Leev na. Ub, qhia koj tias A Leev ces tsis tau qhaub rau peb cov Hmoob hais tias nrov nyob hauv Voos Kas es nas loob thiab nas xis li pij no, nrov ces swb kuv tus Hwm Lauj no mas. Li koj tsis paub li os, tuaj li koj nrov txaj mis los txaj mis tias txaj mis nrov. Kuv nrov tshaj, koj mus ntaus hauv YouTube ces koj ntaus kiag tias Hwm Lauj no xwb ces kuv cov nkauj hauv ces neeg nyiam tshaj tsab a leev cov. Tsis li ntawd xwb, nyob leej nrov ib yam li os. Tus twg tus twg nrov, ib tso kav theeb xwb. Ub, tso thaum tsab, tej thaum koj niam tsis pub nkag tsev, tsis pub chaw rau pw, tuaj tim tsev tej puag le rau pw. Muaj kas thas lais luag mag thaum tsab. Nqaij no ntxim qab kawg yom. Niam, noj mov qhuav, saib cov duab ua ntej. Ob peb hnub kuv xu nkauj los yuav tim Meskas ces kuv mam mus yuav cov koj rau peb noj ntug mov. Muaj xwb mas niam, siab ntev, tsuas tau noj ib hnub xwb. Siab cas, ib hnub twg ces koj los yeej yuav tau noj yam nkaus thiab. Siab ntev. Noj mov yuav dab tsi ne? Muaj nyiaj ua nkauj tas, muaj nyiaj ua noj mov qhuav xwb a. Noj. Noj mov saib duab ko noj ntxim qab kawg thiab yom. Kuj pab tau xuaj qhaus thiab mas. Tiag, koj twb tias koj zaj nkauj tshiab no, ob hnub no yeej ntsiag to. Kuv hais tias yog kuv tseem hu nkauj mas kuv muab kuv ntiab tawm tsev os. Ntiab tawm tsi, hu nkauj no mus xab xwj xiam rau yus tsev neeg, yus cov tab kuag kom nrov na, tsuas muab hauj lwm tus dab tsi los muab koj ntiab tawm. Tsis tau tawg, noj mov qhuav li koj no xwb ne. Kuj yog, tiam sis yus txoj kev npau suav txhob tso pov tseg. Cov no tsis pom zoo ntej kav liam tsuas. Tau siab ntev os. Qhua phab nyaj nyas nyob qhov twg, qhua xam lev nyob qhov ntawd. Ib hnub twg caum tau npau suav tej laus a xais yus xwb. Tub, koj tsum tau los, koj mas nrov txaus los. Nrov txaus qhov tsis tau tawg thiab kaub tsev tsis xov lawm. Niam, thaum ub na, puag saum lub hli yeej tsis muaj neeg mus txog li, tam sim no lawv twb mus saib tau lub hli, lub hnub lub hli los lawm. Kuv ces yuav zoo li ntawd thiab ntag. Kuv tais kom lawm. Ub yug, kuv mloog nej tham ces zoo nkaus kuv cia li yuav ntuav li os. Tab sis zoo li kuv xim cov mov thiab ces kav liam mas. Thaum saib koj ntsis hlub dhau os. Tau hnub twg kuv ib mus tshuab qaij nkaus too nqaij rau los mam nqaij qhov nqaij rau koj saj os. Peb cov nas loob nrov nrov no tsis noj tej nqaij nyuj tim ntees tuag li. Tuaj tsis nqa tuaj. Saib twb qab kawg li, tsov tom ntawd haj yam yog tus noj ntau. Ntawd, rov qab lawm. No no. Tuaj. Koj tuaj. Thaum twg Hmoob li tuag es tej ib li mus tshuab qeej tau nqaij tuag saib tej puas nqa qho nyuag tuaj saj nqhis rau. Ub, niam yog koj tsis txuag koj tej me nyuam lub kiaj li. Tseem ob lub kiaj ob lub kiaj tau noj tshaib plab tshaib plab. Kav tiag mas tsis xav cav cov Hmoob nyob tuam tej tuaj hnov ces txaj muag dhau. Twb tuag tshaib no tsuas huam koj lub kiaj cas na. Cas hnub no kuv nrog nej nyob tsis muab li ne? Kuv nco kuv niam kuv txiv lawv kawg na. Tawv tsis muaj concert, yuav muab tau cas. Hnub twg lawv tuaj taaj kiag ves thi pem qaum tsev pem, kuv nce kiag rau saud mas koj thiaj pom hais tias muab zoo li cas. Yog hnub concert tuaj teeb ntawm qaum tsev ces tej zaum hnub ntawd kuv tsis laib nrog koj nyob os. Koj tsis nyob koj mus twg? Koj mus nrhiav koj tej qub hluas nraug. Cov tej hluas nraug nrauj poj niam mas yuav rov qab mus nrhiav. Koj mas ntsawg, koj tej nraug, tej nyab no nws yeej muaj qub hluas nraug. Tsis mus phem ntawm koj na, kuv muab koj txoj kev phem sau kiag zaj nkauj qhia nrog ntiaj teb ntag ho. Nyuaj siab nkauj. Ua cas pom tsis tau ib qho nyuag hem kas li muab coj mus sau ua nkauj. Ntiaj teb no yuav tag nrho li os. tseem ua ib zaj dab neeg, tsim wb lub neej ua pab vam xav rau luag tej chaw thiab luag tej qhov. Txog hnub laus tuag thiab yuav tsis yog. Txoj kev hlub, txoj sia ces khi kiag rau koj. Nyob saum nees no ua kom neeg paub tag. Mus txog nruab dab los koj dab paub txhua. Kom wb lub moo nrov thiab wb lub npe nchav, li nkauj ntsuag nraum nag nkawd zaj dab neeg mog. Mos Mim, wb sib hlub tag npaum li no, cov laus txwm txwv tsis pub wb sib yuav, tsis pub wb tau sib hlub sib tham, niaj hnub nyiag kev tuaj sib ntsib li no xwb. Yog tsis muaj txoj hau kev rau wb, kuv xav hais tias wb ob leeg tuaj txo txoj sia rau ntawm lub qhov tsua, koj xav li cas? Ua cas kuv thiaj tsis kam na? Koj twb yog tus kuv hlub tshaj, yog kuv tsis nrog koj tuag ces kuv nrog twg tuag na? Koj puas paub tias yog vim li cas kuv thiaj xaiv kom wb tuaj tuag pem lub qhov tsua no? Vim rau qhov tias deb zos heev, lawv thiaj li tuaj laij tsis txog, dev los thiaj tsis tuaj kwv wb cov txha, tib neeg los thiaj tsis nqa wb cov txha mus ua tshuaj na. Puas yog mas? Tiag li hos. Teev, kuv hlub koj dhau lawm ces koj ua li cas los kuv yeej ua li ntawd. Ua tsaug koj txoj kev hlub koj muab rau kuv. Mos Mim, mus sim saib koj tus ntiv tes seb haum tus twg, kuv mam yuav ib lub nplhaib zoo nkauj tuaj koj na. Ub, haum kiag tus no lauj. Yeej haum kiag tus no mas, tiam sis kuv xav tau lub me zog no thiaj li phim kuv tus ntiv tes na. Ua li mas kuv mam li mus yuav ib lub tawg paj zoo nkauj tuaj rau koj na. Mos Mim a, ua cas kuv twb tias kom koj txhob tham tham niag Teem ntawm koj no los sav? Koj tsis paub tias Teem lawv cov Hmoob ntawm koj na, Hmoob xum xab nuv na. Koj tsis pom lawv twb tsis kam raug kuv khiab li los? Raug khaub ntaub li raug khaub ntaub xwb, koj tsis paub tias xyov lawv ntiv taws puas muaj na. Teem, koj tab tuaj tham tham kuv tus ntxhais kuv yeej tsis pub koj yuav li os. Nej cov niag xwb xaim tsis zoo, txhob tuaj zaum tej rooj koj ib chim kuv muab txhib rau ntag hos. Yeej tsis tau luag zaum li hos, muab kwv pov tseg xwb lauj. Niam, Teem lawv tsis yog Hmoob xum xab nuv na, Teem lawv tsuas yog nyob ze ze xwb na. Ruam los cas na, koj tsis pom Teem lawv yawg ntiv tes ntiv taw pawv tas nyob tim tsev los cas koj tseem yuav hais tias lawv tsis nyob ze ze xwb os yom? Niam tais, tsis yog li qhov koj xav os. Twb yog lawv pov npe xi yu saum ntuj los kuv yawg mus txais ntiv tes thiaj li pawv tag xwb os. Ua, ua cas yuav dag luaj, laus neej no tau pom dua ib tug mus txwv tuaj yuav dhia mus txais tau. Neeg txhob dag dag, muaj qhov tseeb hais qhov tseeb mas. Yus yog cov nyob hauv lawm es yus ho tau cov kab mob ne, yus ntiv tes pawv los yus ho ua zoo hais ncaj es luag ho a phais yus thiab os, ces mus dag tias mus txais mus txwv, txais ces tsis pawv hlo nws li es tseem tshuav. Peb tsis yog Hmoob xum xab nuv tiag tiag li os, peb tsuas nyob ze ze ntawm xum xab nuv xwb os. Yog li ntawd koj tias koj tsis yog no koj sim hle khau es kuv sim saib saib koj cov ntiv taw puas nyob txhij os. Niam tais, hle tsis tau. Ua cas ho hle tsis tau, yog ntawd ces yeej yog xwb las. Niam tais, khau tsw lwj dhau os, hle tsam tsw tsw rau neb xwb os. Koj hais tias yog tsw tsw lwj koj tsis kam hle ces xes dees hais tias tab tom lwj, tab tom ua paug, tab tom kawj mob koj thiaj tsis kam hle. Mos Mim, koj yuav los tsev los koj tseem nyob ntawm koj, kuv tsis yuav koj thiab na. Los tsev kiag tam sim no. Txhob tos ntawm koj na. Zoo nkauj li ko, koj tseem mus tham tus niag neeg mob li ko ces ib me ntsis koj kis ces koj plaub hau hle tas plaub muag hle tas ntag hos. Koj yuav los tsev los tsis tau na. Teem koj cia li mus tsev kiag koj txhob tuaj li na. Tuaj los kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj, tsis pub kuv tus ntxhais tham koj na. Los kiag tsev los mas. Koj tseem zaum ua ke koj teb koj mas qw kiag tam sim no ntag hos. Nws lub tsev nyob ze xwb nws cia li yog tus mob li thiab. Kuv yog qhia koj Teem thiab Mos Mim a, nkawd txoj kev hlub niam tais tsis pub sib tham pub sib yuav, ua sib hlub tshaj plaws li. Teem txoj kev hlub ces luaj nkaus cov nplog cov ntses pas qhaub li tiag. Tab sis mas niam tais Nplaj Yob yeej tsis pub Teem tuaj tham Mos Mim li. Tej no xav nkawd sib hlub dhau thiab niam tais txwv dhau thiab kuv xav ntshe ib hnub twg ntshe Teem thiab Mos Mim nkawd ntshe kawg sib pus khiav mus tuag txias to ib yam cov Hmoob Nplog thiab cov Hmoob Nyab Laj. Hlub tsis tau lawm. Txoj kev hlub loj dhau tsam ib pliag txog thaum ntawd cia li muab coj yus lub siab coj mus tuag kiag xwb. Khwv li. Sov thiab tiag, tsis qhov cai cov niam tais no thiab tiag, yog tias ua cuag nkaus li nws tsis kheev ua hluas nkauj yom. Tias mas yog tsis sib nyiam no mas kuj kav liam thiab, tab sis twb sib nyiam ces kuj cia lawv tham lawm. Yog Teem mas yog tias Teem xav tau no kuv xav Teem kawg siv ua li tshav mib thaj xwb. Tab muaj me nyuam kiag ces tais kawg kam li thiab. Kom sib tau ces seb Teem ua qoo ua kom Mos Mim plab ob kiag ces seb tais Nplaj Yob txwv tsis tau nkawd tso nkawd sib yuav xwb. Kav liam mas saib cas. Es koj tseem ua lwm ces kuv mus tsev, tim tsev los nyuaj siab ntsuav kuv pais mus tsev tso. Ob los thaib maj no, txoj ntawd mas kuv ib khoom rau koj tham kawg. Kav tsij ua koj ntej hauj lwm, kuv rov qab mus tsev. Yus li nam no lub txiv tsis txawj tas li, tuaj piav nws tej nyuag tas. Ab niam, yog kuv paub tias kuv yuav hwm kuv txom nyem tag mus no ces kuv tsis yuav li os. Raws li kuv paub mas cov nab loob no mas tib co tuag tshaib xwb na, thiab tib co txom txom nyem xwb na. Luj yaj lawv los mus tib si xav thoj lawv ntau leej, tsis hais npe xwb os. Tib co txom txom nyem xwb na, lawv tuaj sau nqi fais ces sib tw khiav nkaus nkaus xwb na, twb tsis muaj nyiaj them nqi fais na. Twb kom nej cav nyiam cov niag nab loob no na. Niam, thaum ntawd Hwm lawv tuaj ua concert tom peb zos mas Hwm ua zoo nraug hos, rau kho tawv dub ci npiaj hos, xiab qhov nais coj sawv kub luaj ntiv tes na. Mas coj yus mus noj fawm mas kis xoom thuab xoom thuab haib mawv maij mawv maij pes laws no rau yus xwb. Tiam sis mas ntuj, yus yuav kiag tau mas tsis txog 30 mas yus yeej tsis tau noj li na niam na. Kuv mas chim tshaj li. Twb yuav luag khiav thaum peb tag kis tab sis mas nws muab kuv tsuav ntsuag tag mas chim tshaj kuv lam nyob. Ua yau, luag tej hais tias Suav ntxias luam txiv neej ntxias nceb no na has. Twg twg kom nej cav nyiam nyiam cov txiv neej uas coj tej txoj saw kub loj loj, nim no ces yus thiaj li tau kiag tus nab loob uas hwm xiam li li es lub tsev tsis tau xov tag nrho li no mos. Ab niam, ntshe ib hnub twg ntshe kuv kawg muab koj tus tub nab loob no pov tseg xwb ho. Rau qhov tias kuv yuav nws kuv txom nyem dhau, kuv tshaib plab dhau, mus qhov twg los mus ko taw xwb, ua rau kuv txaj muag dhau lawm. Ntshe ib hnub twg kuv tsis yuav nws kuv muab nws pov tseg li os. Ua, nyob ntawm yus xwb las. Niam na, koj paub tias kuv lub hlwb mas khiav ceev tshaj plaws lub pem lub ceeb. Kuv lub hlwb mas xam maj khiav mus cig kuv tej qub hluas nraug lawv tej vaj tej tsev txhua lub li na. Nyab, koj lub hlwb tsis txhob khiav ceev ceev mus pem tej looj ceeb thiab rau koj tej me qub hluas nraug tej tsev txhua nrho os. Tsam koj lam mag kuv tus me tub nab loob txhais me ko taw uas ncaws tsis muaj duab ntxoo no ncaws koj os. Ncaws kuj ncaws, dhuav tshaj li os. Poj niam mas yog twv koj mas ho ho mag ncaws tiag. Twb yog cov nab loob nrov nrov tus poj niam ntag es Tseem xa ntsis qos ntoo thiab xwb los? Txhob hais ko txaj muag txiv. Ua li. Hnov nws hais tias nws mus ua concert tim Lav 52 no a. Ntuj, es kuv twb nyuam qhuav mus yos Noob Khiav tid los es pom lawv tiv duab es pom Xab thiab Teem lawv xwb, twb tsis pom vauv lub ntsej muag nyob hauv kiag ne, ua mus dab tsi no? Es nws kuj hais kuv tias nws mus ua concert tid es nws nim yog tus tseem ceeb thiab xam khas tshaj plaws hauv lawv lub concert zaum no no ne. Ua tseem ceeb, vauv lub ntsej muag yuav tsum loj loj nyob hauv, twb tsis muaj vauv li ne. Ntshe vauv mus ua concert nram nrau thoo mas khwv. Es nws hais li ntawd txiv, es mus hauv tsev, koj tuaj ces mus hauv tsev mas. Yog, koj lub ntawd nim hu tau tsev no los? Aib lub tsev noob dua. Koj tuaj txiv. Muaj Mim, wb mus sib tham kom deb deb yom, tsam koj niam tuaj ceem na. Kuv niam twb mus kho qhov muag tim Tshav Mij na. Yog li ko ces zoo mas, vim rau qhov tias nyob deb deb thiaj tau zoo sib tham. Ab Muaj Mim, kuv nco koj tshaj plaws li os. Kuv niam txwv txwv wb, kuv haj yam nco koj. Xyov ua cas peb nyob ze xeem Xab Nuv xwb na, koj niam pheej xav tias kuv yog Hmoob Muaj Tsuas tas li xwb. Kuv ntshai tsam hnub twg koj niam txwv tsis pub wb sib tham tsis pub wb sib yuav xwb. Es cas koj pheej tsis hle khau li na? Ko taw tsis tsw lwj na. Kuj ntxhua thiab mos. Ntxhua lawm tiam sis tsis muaj xab npuv moov tsw phem xwb. Nqa tuaj kuv mam ntxhua rau koj. Li kiag. Ua cas koj niam tsis pub kuv tau thiab? Es koj nyiam nyiam nws los? Koj yuav mus tsev los koj tseem nrog nws nyob lawm no thiab. Ua cas koj ho tsis mus tsev? Es ua cas? Es koj tsis pub kuv ntaus? Es koj pheej tuaj nrog nws tham ua tsi thiab? Mus ces txawm mus. Tsis mus ces kuv xuas tus rau nej ob leeg kom sab ntuav ntawm no ntag. Tsuj li no lawm. Npab, cas xav saib kuv ko taw luaj ne, pes muab ko taw rau noj ntag hos. Yeej xav tias yog Hmoob Muaj Tsuas tas li xwb na. Qee yam yeej tsis nqawm li qhov koj xav thiab niam tais. Koj tag no Mim, koj yog Teem lawv tus coj noj coj ua, mas kuv hu nej tuaj no tsis yog yuav hais li cas, tiam sis kuv hais tias kuv yeej txiav dej kham tsis pub Teem tuaj tham kuv tus ntxhais. Nws txawm mob thiab tsis mob los kuv yeej tsis pub tham tsis pub yuav li na. Yog hais rau koj kom koj hais rau Teem os, yog hais tias tsis tseg tseem rov tuaj tham ces kuv ceeb cov no thib ntes lawm xwb na. Ua li mas, Teem, hais thiab tsis hais los koj twb hnov lawm. Mas mus nrhiav tom tej poj niam tsis tag rau tus no na, mas yuav dua lwm tus tsis ua cas. Tais, koj los koj hais koj tus ntxhais thiab os. Kuv mam hais mas tiam sis Teem txhob tuaj haub ces yeej tsis mus thab li los mas. Yog hais tias peb tus tub tuaj puas tau coj tes twb coj nws mus nrhiav ces pab tsis tau na. Ua peb yuav tuaj tom tej coj tes ua tsi thiab mas, txhob tuaj coj tes ho. Tus tuaj coj tes. Txhob tuaj rau tej ntxhais li no xiam xwb dhau hwv lawm. Mus tom tej muab nto mas mus yuav dua lwm tus. Tsis cas pees li nws tso tom no. Xiam xwb lawv tej. Mas Mim os, hais li no tas lawm mas koj tseg kiag nws, koj txawm yuav tuag los kuv yeej kav liam koj tuag koj li na. Tsis yog txiv neej ntiaj teb no tuag tag lawm tsis tsuas muaj tshuav Teem xwb na. Koj yuav ib pliag xwb tso, koj txawm siv pom lawv sawv puag tom tej koj siv khiav mus na, kuv ua koj duav lov ntho ntag. Neb txawm hais tias txwv neb npaum no neb tsis sib tau, neb yuav mus tuag lawv cia tuag mus li ntag ho. Kuv tsis nyiam cov niag neeg uas yuav mus yuav cov neeg xwb xaim zoo li no na. Koj hnov los? Hnov ces hnov, tsis yog tias ib chim xwb koj twb rov mus nrhiav Teem na. Tsis mus li os. Mas Mim, los wb thaij qhov khiv video no cia rau cov laus tau saib hais tias lawv txwv tsis pub wb sib hlub sib yuav, mob wb lub siab npaum li cas. Yog nej tau pom qhov clip video no lawm, kom nej paub txog hais tias nej txwv tsis pub wb sib hlub sib yuav, puas txaus nej lub siab. Zoo nej lub siab kawg lawm puas yog? Qhov nej txwv tsis pub wb sib hlub, wb sib hlub tshaj plaws. Hnub no wb yuav tuaj noj tshuaj tuag ntawm lub qhov tsua no. Txij hnub no mus nej yuav txwv tsis tau wb ntxiv lawm. Yog nej pom qhov clip video no ces muab share ntau li ntau tau mus rau lwm tus pom. Leej twg share thov kom raug nej, leej twg tsis share ces thov kom muaj kab mob kiag kiag na. Yog hais tias nej pom qhov clip video ntawm no lawm, txij hnub no mus thov nej txhob txwm tej tub tej ntxhais. Lawv sib sib hlub sib nyiam los thov kom cia lawv tau sib yuav raws li lawv lub siab xav. Ho yog hais tias nej pheej txwv lawv ces kawg tuag ib yam li wb no na. Wb sib sib hlub, ua neej nyob lawv txwv txwv tsis pub wb sib yuav ces txij zaum no mus wb mam li mus sib hlub nruab dab thiaj tsis muaj leej twg txwv txiav wb os. Ua li ntawd. Qhov nej pom wb tam sim no ces yog wb yuav noj tshuaj quaj taw nyuv na. Wb yuav tuag ib ke, tuag ib pawg av. Yog hais tias nej tuaj pom wb tuag ntawm qhov chaw no ces thov txhob muab wb tshem. Wb tuag sib khawm li cas ces cia nws sib khawm li ntawd. Txawm hais tias yuav nteg qi ntau npaum li cas, wb yuav ua kav, kav yuav muab wb noj ntau npaum li cas los ces wb tuag wb twb ywm tiv thaj xwb, txhob muab wb feej kiag na. Leej twg tseem los muab wb tshem tawm thiab ces wb yuav txog kav rau tus ntawd na. Hais txog ntawm cov laus siab phem phem pheej txwv tsis pub wb tau sib hlub sib yuav. Yog tias nej tuaj saib wb ces tsuas nqa ob lub qhov muag los saib xwb na. Txwv tsis pub nej txav tim wb, tsis txav tim thiab ces kuv txuag kav rau tus ntawd ntag. Nej puas paub hais tias wb sib hlub tag npaum li no, nej tseem txiav wb txoj kev hlub ua tus dab tsi? Txij hnub no mus wb tuag ces nej siab yuav nqig los? Mos Mim, koj puas muaj peb lo lus hais faj rau koj niam koj txiv thiab koj cov nais khu lawv qhia qhia ko kaij phau khaij ABC rau koj? Muaj ces faj tshuaj tshuaj vim tus li yuav tag os. Muaj kawg os. Kuv niam thiab kuv txiv, neb tsis pub teem wb sib hlub, neb tsis pub teem wb sib yuav, ces kuv yuav nrog teem mus lawm. Neb tseem hluas, neb mam li yug dua tshiab. Yog hais tias neb yug dua tshiab, neb tsis txhob ua li no rau kuv cov niam hluas lawm nawb. Yog li ces wb noj tshuaj quaj taw nyuv, wb tuag ib pawg ua ke os Mos Mim. Teem, koj tsis txhob dag kuv tuag li hom movie na. Kuv yeej tsis dag koj li os. Wb ob leeg tuag ua ke, ua neej ob leeg nyob, tuag dab ob leeg ua hos. Mos Mim, cov tshuaj quaj taw nyuv no lawv hais tias yuav kom noj es tuag sai ces nqov keeg xwb txhob xos. Yog xos ces iab ces yuav muaj nti los ces yuav tsis tuag. Ces wb nqov keeg xwb na. Puas yog Mos Teem? Ib ob peb, wb nqov ua ke thiaj tuag ua ke. Mos Mim, tsam no kuv mloog zoo li kuv tej plab nyuv no tu tag li, tau zoo li cas lawm xwb os. Kuv ces sab dhau lawm, khawm kuv lub ruaj na, tsam ib ntsis kuv siav tu ces plam os. Txhob poob siab, kuv twb muab hauv caug los tsuam los tais pab lawm, nyaj yuav tsis plam os. Tom no noj tshuaj kub tag nyuj sav. Lawv tsis pub sib yuav ces kuj khiav ntawm Vias las, mus xaub tsev no nyob las, tsev no zoo li zoo os. Thov txhob muab wb tshem tsam plam. Wb twb xaiv tau thaj no zoo, cia wb tug wb twb yuav thaj no mus. Tsis cawm tsis tau, tsis cawm ho. Ua tsis li no. Koj cawm los wb yeej kawg tuag, koj tsis cawm los wb yeej kawg tuag. Tsis tau los mus. Los mus lawm tuaj. Los niam, thaj no tsis nyiam li. Nyiam thaj no, tuag thaj no xwb. Teem, koj hnov los? Kuv qhia rau koj paub tias pab tsis tau koj tus hluas nkauj na, koj tus hluas nkauj xiam lawm. Tab sis yog koj zoo los koj ua ib siab mus rau xum ntseeg Vajtswv, es thiaj tsim nyuaj rau koj na. Ua cas nej ho tsis cawm kom tau wb ob leeg? Cawm tsis tau no ces tsis cia kuv nrog nws tuag. Kuv tsis paub tias neb noj ua ib ke, kuv tsis paub tias ua cas nws ho tuag lawm ho tseg koj. Tej zaum thaum ntawd koj nqos kheej lawm es nws li nws muab xo, ho koj ntuav tau ib daim ib daim nplooj los ne. Kuv nqos kheej xwb kuv tsis xo mus mas thiaj li tsis tuag. Tab sis koj zoo los yuav mus nrog xum ntseeg Yexus na, koj thiaj tau zoo nyob mog, thiaj tsis los looj looj koov yus na. Mog Mim, tsis yog kuv dag koj tuag, lawv cawm tau kuv lawm xwb, kuv mam li lawv koj qab mus. Ces tib tug yug poj niam xwb tseem yuav tuag lawv qab thiab, yog paub koj kuv tsis cawm koj li os, xuas qw loo kiag pem ces twb yog. Teem, niag ntxa Suav tsis txhob khuv xim os, koj pom lawv cov ntxa ib yim mas tej lub loo nkaus lub roob os, ob txhais tes twb tsis tag ho. Xub kawg cia mus coj peb kav kheem xwb ntag no ho. Txhob hais dab tsi ntau ntau, twb cawm tau koj zoo los lawm ces koj tsib npaj yus kom khov khov na, mus yuav rau lwm tus na. Ub, tij laug Xab, ua cas ho? Kuv sib pus noj tshuaj tuag es koj ntag ho. Yog, ob niag tuag tag nrho los? Tsis yog, kuv ob leeg noj tshuaj tab sis mas lawv caum tau teem Mos Mim ib leeg tuag xwb. Ub, ntshe Mos Mim hu dab zog, Mos Mim noj ntau zog, Mos Mim tuag. Yog tau tib tug noj ntau ntau zog teem na. Ub, khuv xim li, Mos Mim mas tsis dig. Khuv xim li. Txoj maim no yog tias tseem xav txoj kev no thiab ces pab tsis tau. Kuj yog mas. Yog koj ces teem kuj qab qhuav yom. Teem ces xiam kho siab yom. Ua ntawd mas yus noj tshuaj ib zaug ntawd tas yeej xiam xeeb ib ntus thiab, ib qho tshuaj mas nws nyam heev. Txawm koj tsis tuag los kuj xiam xeeb mus tom tej hu lawv hu tsis tshua hnov lus, poj ntxoog kuj coj tas li tas li. Noj ces yeej xiam li. Koj nyiam sau nkauj, tij neeg noj tshuaj tuag, sau ua nkauj ua music coj mus tso YouTube. Ub, yog thiab tij laug Xab. Koj tus YouTube, koj tus YouTube mas nkauj noj tshuaj tuag tas li. Koj qhia ntawd ces kuv maj mus sau nkauj thiab. Ib pliag ntev ib pliag tsis nco qab thiab. Kuv sau tshiab tshiab no twb sau lab zoo los, muab nkawd lub neej sau tshiab tshiab no es neeg thiaj paub. Thaum no tos tsis tau leej twg tuag sau nkauj tas, ib nyuag hais twb sau tiag tiag no. Mos Mim, wb sib hlub tag npaum li no, cov laus txwv txwv tsis pub wb sib yuav, tsis pub wb tau sib hlub sib tham, niaj hnub nyiag kev tuaj sib ntsib li no xwb. Yog tsis muaj txoj hau kev rau wb, kuv xav hais tias wb ob leeg tuaj txo txoj sia rau ntawm lub qhov tsua no, koj xav li cas? Ua cas kuv thiaj tsis kam na? Koj twb yog tus kuv hlub tshaj, yog kuv tsis nrog koj tuag ces kuv nrog twg tuag na? Teem, koj tsis txhob dag kuv tuag li hom movie na. Kuv yeej tsis dag koj li os. Wb ob leeg tuag ces ua neej ob leeg nyob, tuag dab ob leeg ua hos. Teem, kuv nyob nco koj. Teem, koj puas hnov kuv na? Teem. Teem, ua li cas koj ho dag kuv tuag, koj ho tsis tuag, koj ho los zom tsees vos ntawm ko? Yog kuv ntxov paub li no ces kuv mloog kuv niam tej lus zoo dua. Koj puas paub hais tias kuv ntxub koj tshaj plaws na? Teem, zaum no kuv yuav tsis hlub koj ntxiv lawm. Txawm hais tias kuv mus thawj thiab los kuv yuav tsis thov los ntsib koj lawm. Koj hais kom wb mus noj tshuaj tuag ua ke, vim tej laus cem cem tsis pub wb sib hlub. Ces koj thiab kuv ua siab tuag mus, es mam mus sib hlub nyob rau dab teb. Wb nim cia cia siab hais tias tej laus tseem txiav nyob rau saum yaj, los hauv nruab nrab ntuj yuav pom zoo. Wb thiaj li koom noj ib tso tshuaj, los cas koj tuag kuv tsis tuag, vim yog luag tuag cawm tau kuv lawm. Tsis Koj hnov los? Kuv qhia rau koj paub tias pab tsis tau koj tus hluas nkauj na, koj tus hluas nkauj xiam lawm. Mami, tsis yog kuv dag koj tuag, lawv cawm tau kuv lawm xwb, kuv mam li lawv koj qab mus. Es luag coj kuv los ntseeg Vajtswv, ua neej ua yaig thaiv kuv lawm xwb. Kuv yeej paub tias koj mob siab, koj yuav nrhiav nrhiav kuv rau txhua qhov. Wb teb chaws nyob teb chaws koj tuag, koj tus ntsuj duab yuav nrhiav raws kuv. Cas wb txoj kev sib hlub, nws yuav dhau mus ua txoj kev nco, ua lub chaw mob siab mus ib txhis. Koj ua zoo li koj yuav mus qhov twg na? Mus tab laj mus yuav khoom. Ub, yog mus tab laj kuv mus thiab yom. Mus ua dab tsi? Es kuv twb xav mus yuav khoom thiab ne. Mus ces nyias mus nyias xwb mos. Twb yog kuv tus txiv kuj nrog koj mus os. Koj paub na, kuv muaj pheej pheej coob coob na, mus pom tib tug poj niam npab npab ntauj ruam ruam koj nrog kuv ua ke lawv tsis xav nrog kuv tej nkauj li os. Yog tsis xav nrog kuv ua ke ces kuj hais zoo. Tsis yog na, koj tau lub neej tau tus txiv hu nkauj no koj yeej nkag siab thiab mas. Mus thiab. Txhob ruam ruam thiab mas, txav kom deb lawm luag ob peb dag thiab, txaj muag tau. Koj tus txiv tom tsev na, tom no kuv yog Hmoob ib tug pheej nrov na. Tej pheej pheej coob coob, tsuas luag ntsuj nciav koj luag tej tsis mloog tej nkauj koj yuav cas. Koj poj niam los? Tsis yog, kuv niam tus niam hluas xwb, tso pab nqa khoom na. Tsis txhob dag dag mas. Tsis dag, laj dag no loob nplov yam peb no, lam yuav tej poj niam qia neeg no. Ok mas, tes koj dag xwb mas, peb cov txiv neej lub xwm li zoo li koj mas. Kuv niam tus niam hluas xwb, kuv yuav ua poj niam tau cas. Ua li los mas, yog tsis lees los kuj tsis lees, tsis yog los kuj tsis yog los mas. Maj ces mus. Qhov na yus twb paub kiag na tias yog nws tus poj niam no ntag na, nws tseem tsis muaj kas lees thiab na. Ub, peb cov nab loob thiab nab xev dees xev mais no mas li no txhua tus, kuv los kuj yog ib tug thiab ua tiag. Txhob hais ntau kuv xiam tshwj. Niam tais, Hwm Lauj tseem nyob qhov twg na? Koj tuaj los? Es yog tus Hwm Lauj qig taub Hwm Lauj rog los yog tus Hwm Lauj yuag na? Tus Hwm Lauj hu nkauj nrov na. Os, yog li ces yog niag Hwm Lauj qig taub os. Npab npab nib lawm lub xaum. Kuv xav tias yog nkuaj qaib no es yog Hwm Lauj tsev los? Tsis yog nkuaj qaib os, yog tus Hwm Lauj ua nab loob nrov nrov es nej nyiam nyiam ntawd lub tsev ntag os. Nws rau siab hu nkauj li, nws tsis khoom los pab tha nas nws lub tsev xov li, thiaj li tsis tau tiav os me ntxhais. Ua los, tsis ua cas, zoo kawg, kuv mus os. Ces mus tuaj, nej tus nab loob nrov nrov lub tsev ces lub no xwb txhob loos loos lav li os na. Cov me ntxhais nej mas ruam dhau, cas nyiam tej tus me tub, kuv me tub cas twb tsis xav xam dab tsi li cas lawv nyiam luaj no thiab. Tiag, kuv mam qhia kuv zaj nkauj thaum es kuv sau es koj thuam thuam kuv na. Tam sim no kuv muab tso YouTube los, lawv twb saib yuav txog 1000 leej na. Zaj no, thaum ub kuv sau kuv tias lub npe tias tsis yog dag koj tuag, neeg saib heev kuv saib tom kuv kuj es xaj na, cov nyiaj twb yuav txog 100 las. Xa kiag tus laj ham tuaj rau kuv, Ces lawv xa kiag cov nyiaj tuaj rau kuv ces thaum ntawd kuv txoj saw pom na. Yuav tshau ua ib txoj saw kub tiag tiag tsis txoj pom li no. Hais li ntawd lawm, Hwm, Hwm, los zaj niag nkauj ko twb tso ib tog hli no, neeg nyuam qhuav saib txog ob peb nyuag puas leej xwb na, qhuas tau nyiaj tom ev xeeb ntau. Tsau, koj nim hais cuag koj, kuv li no na, nyuam qhuav yuav tau ib hlis no twb yuav ntau phav view na. Ho koj tus tso koj zaj nkauj puag thaum koj los thaij tes 52, twb ib xyoos ntau no na twb tsis tau 200 view na. Tseem khav khav koj tus rau kuv. Tus ntawm koj hais nws yog kuv tus los cas? Kuv tus yog tsab tiag tiag na, neeg saib pes lab. Ywj ywj ywj, koj nim khav mus koj tsis muab los saib kiag sib piv kiag no mas. ບໍ່ໄດ້ ດຽວເຈົ້າປ່ຽນລະຫັດ ເງິນບໍ່ເຂົ້າບັນຊີຂ້ອຍ ແຕ່ມັນເຂົ້າບັນຊີເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້. Tej no na, nrov txaus, tsis muaj paj vais yuav muab lwm tus lig los ua yus lig na, koj li password kuv tsis paub li. Koj nim hais li ko no, thaum ub koj txiv na, twb muab taub coj mus xyaw yeeb, muab do coj mus ua yeeb cuav coj muag rau Hmoob. Hmoob twb muab koj txiv tswm los mas koj tsis paub os. Tsab na, hnub ib koj twb muab kuv rhuav rau cov fees pheej na, kuv twb tsis tau khij mas xis koj na. Tsuas muab koj rov qab tuaj rhuav no koj mag ncaws ntag ho. Kuv twb nyob ntawm no na, koj yuav ncaws ncaws xwb no mas. Ncaws tiag. Koj tsis khav lawm. Ntaus kiag, ntaus kiag, kuv thaij rau kuv tus YouTube. Ntaus kiag, ntaus kiag, sib ncaws kiag. Koj tseem thaij rau YouTube na, thaij ces thaij tsab xwb. Sib ncaws kiag neb tus ko. Cov thaij neeg sib ntaus rau YouTube no, lawv twb muab tua tua ntau tus. Tsis tas kuv thaij twb kuv tsum. Koj tus YouTube koj tseem thaij sib ntaus ces tua. Tam sim no ho ho. Yog hnub no txhob yog vas cas mas koj mas tsis dim kiag, koj mag kuv sab, kuv xav pom no. Vas cas los mag li tau. Coj poj niam mus tab laj xwb, yog li ces koj mag ncaws kiag no na. Tsij khiav mus. Nws twb tsis nrov mus luag, khav tuaj. Pliag kuv xaj kuv ob tug mus saib mus khuam no, mus saib no tseem muab luag thaij rau YouTube. Mus khuam no los tsis hais lo lus li. Kuv xav tau nyiaj mas. Tiag, tom ntawd yog txhob yog ib xeem ces kuv muab xyuas puag ta thaum nyuam qhuav tuaj txog thawj thawj lo lus thuam kuv tias kuv tus YouTube tsis tau ntau 1000 view na. Tom tom, pais, nyuaj siab mus yuav npias tim tab laj no haus. Tsis muaj. Cas tsis muaj? Mus peb sib ntaus tid thiab, nws twb mus ntej tid, koj tseem mus thiab sib ntaus. Ntaus ces ntaus xwb. Li, no twb yim no. Tsis pais. No peb muab nco xum mas yus tab laj tid, tas peb tom tas nab. Sau nkauj toj xwb. Cov neeg no tuaj khav ves las tas li xwb. Niaj tas no es xyoo no yog qaib dib xyoo lo luam lawm tes, niag vam tawb mog es qaib dib thiaj li tau noj. Nej Hmoob yog qaib dib has tseem ua neem ces ntshe qaib dib yuav tuag tshaib lawm es ntshe nej twb tsis paub Hmoob li os. Ub, zoo rau qhov tias yus pauv a sij los luaj lawv tej tsawb es yus thiaj tau tsis tsawb noj, txhob yog li ntawd ntshe yuav tuag tshaib zoo nkaus li uas hwm lawv thiab. Zoo kawg, lub tshaj dig, maj tooj xiav taag. Yuav tsum yog luaj tsawb xwb os thiaj tau noj. Yus tsis pauv xij ces yus tuag tshaib ntag. Thiaj dai, noj noj tsis tsawb, muaj ntsis khwv liab. Ua cas vauv, cas tuaj txog ntawm koj? Txij thaum koj coj kuv tus ntxhais mus tas no koj tsis kheev tuaj tsuj kuv lub tsev ib tawm li. Tsis yog hais tias ua nais loob tau nyiaj ntau lawm yuav coj kuv mus liab los? Tsis yog txiv. Hais koj txiv. Kuv xav tau nyiaj yuav hais yus mas. Txiv, tsis yog, qhov di tias kuv ua ib xus niag nkauj tshiab ces muaj nyiaj ua tau tag kaw tau tag lawm ces ho tsis tau nyiaj mus thaij music thaij MV rau, es xav tias tuaj seb tau txiv puas tshuav nyiaj qiv li 1000 dollar ntawd mus thaij kom tiav xu nkauj ho nrhiav tau leej twg yuav no los mam ntxiv rau koj txiv no. Koj Nab Loob los tau ntau xyoo lawm, tsis muaj nuj nqis dab tsi li os, tsum xav koj na. Txiv, nej cov laus tsis paub na, Nab Loob no mas nws muaj nqis tshaj plaws. Koj paub tias yus tawm plaws ib txoj kev twg na, hluas nkauj thaij duab nrog yus mas pes phas pes meem leej thiab na, mas yus muaj nqis tshaj. Ho thaum yus nce mus hu nkauj kiag saum lub ves thi na, lawv caw yus mus hu nkauj na, laj mej pej xeem thiab cov phooj ywg cov hluas nkauj na, nqa paj rau yus mas puag tsheej tsuag tsis tag tseem poob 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 thoob plaws puv nkaus lub ves thi. Ho cov kaus mos lais los khuam yus caj dab na, tseem ua yus caj dab yus luag lov thiab ho, muaj nqis tshaj ho txiv ho. Kuv nug koj tias koj cov paj thiab cov phoo mos lais uas lawv coj los khuam koj lub caj dab saum ves thi ntawd na, koj coj los hu noj puas laib na as? Koj txhob zoo siab tias mus txoj kev twg ntshe lawv thaij duab nij nrawj nij nrawj yus, koj zoo siab heev no puas yog? Koj tsuas zoo li cov niag daiv dawb uas lawv order los tom zus es peb cov me nyuam yaus mus saib lawv pom lawv niam thaij duab nrawg nij nrawj nij nrawj xwb na. Li ntawd xwb koj tseem zoo siab thiab. Yus yuav kom yus muaj kiaj yuav tsum yog ib tug nom tus tswv los yog thaij duab nrog yus lawv tseem los nug yus lawv mam thaij duab mas yus thiaj muaj kiaj pob. Kuv nug koj tias koj pom Hmoob cov phab ej thiab cov Nab Loob na, tus twg nplua nuj? Koj sim qhia kuv soj. Luj Yaj los cov ntawd Xab Thoj los cov ntawd nrov li nrov na, luj mus Meskas coj kaum lwm los na, tsis pom tau dab tsi li na. Ho Xab Thoj los cov ntawd nrov li nrov na, mus Meskas los tib lub tsev kauj xi mas twb yuav tsis tau xi mas los lo ntxiv na, koj paub los? Nej cov das las na, Nom Phaj los cov ntawd ua theeb dej los twb ua tsis tiav, twb tuag nws tuag nws lawm na, koj paub, twb tos tos tsis tau nyiaj tuag nws lawm. Es tseem tshuav dab tsi thiab los? Xav xav, nej txoj kev Nab Loob koj na, ua los yeej tsis tau noj li os. Kav tsij nrog kuv mus pem roob mus txiav cov kos hlau kos kho, txiav cov ntoo tawv tawv kom tsoo txhob dam ntawd los rau rau siab mus khawb kwj qhiav xwb ntshe tau noj dua, kuv xav na. Tsis yog tsis xav txhawb nej, peb cov Hmoob tsawg dhau lawm, txawm ua mus los yeej tsis nplua nuj. Yog ua yuav nplua nuj ces peb cov no xub xub ua tshaj nej lawm, peb cov no cov mus koom thej thawj zaug thiab peb cov no suab tseem nkig tshaj nej na. Peb cov no tseem loj tseem siab na, txawm mus hu nrog Nab Loob Thaib los peb tseem tsis txaj muag. Nej cov niam kaj tib tug qi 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 tau zoo nkaus tus qav kaws xwb, yuav ua cas mus hu nkauj no tsis txaj muag los cas? Kav tsij nrhiav lub sij hawm los nrog kuv tus ntxhais nyob, es nws thiaj muaj txheeb ntxwv coj los puag thiab. Cov li me tias pais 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 ces tus ntxhais pw ib leeg xwb thaum twg mam muaj me nyuam lawm. Koj pheej mus li no tas li tas li ces kuv saib kuv tus ntxhais zoo kuv cia li yuav xaws xwb. Yog koj tsis tsum kuv yuav nrhiav vauv rau na, hais ncaj koj na, yuav nrhiav ib tug vauv los ntxiv koj, es koj txawm tsis muaj sij hawm los lawv ho ua koj tej hauj lwm thiab. Puas, twb txoj neeg sawv kub loj npaum koj na es tseem tuaj txais nyuaj dab tsi thiab? Txiv, txoj neeg sawv no xav pom, xam me txoj neeg coj kom hluas nkauj nyiam. Koj caj dab yuav lej yim vauv los? Kuv tsis khaub caws hais tias koj hu nkauj li koj xwb cas pheej ib sij ib xuv ib sij ib xuv thiab na. Kuv yog koj yawm txiv kiag kuv twb mloog tsis tas ib zaj li na. Nej tej nkauj tej li cas tsis muaj vawj tsis muaj naum li. Yuav nco kuj nco, yuav hlub kuj hlub, yuav tuag ces cia li tuag xwb. Leej twg yuav nrog nej mloog los? Nej sau nkauj mas yuav tsum sau npaum li peb Hmoob hais txiv xaiv foom koob hmoov me. Es hais thaum twg mas lawv txawm tsaug zog npaum twg los tseem yuav los txhos caug thov tseem yuav los mloog me. Nej hais tsis kauv tsis pais li xwb, ntig ntig ntoo ntoo tas li xwb ua cas no? Zoo nkaus li Nom Phaj hais na, mloog nej cov nkauj thaum twg ces tsuas hnov zoo nkaus li qaug cawv ntuav tas li xwb yuav ua cas mloog los? Kuv nug koj tias koj hu nkauj npaum no xwb koj mus kawm lub hoo hias twg cauv los? Tos xuv nkauj twg los poob peev, xoom khuam los. Luag tej los hu nkauj los mus kawm cov tej lub hoo hias loj loj los ho kawm sau nkauj, kawm hu nkauj, kawm ua lub suab kom kho kho siab me. Koj mas xoom khuam poob peev los vauv los koj tsis khwb li. Ob vauv nej cov koj kuv nyoos los, yus hu nkauj tsis zoo lawv tsis nrog yus mloog cov mus kawm chim. Yus nqa CD mus muag rau lawv, lawv twb tsis zoo mloog lawv tsis xav paub cov mus kawm npau thiab no lauj. Kuv ntsia koj lub meej mom koj mas tsis yog ua Nab Loob na, tsis yog yus ob peb tug maum npua xwb, kuv ntsia koj lub meej mom koj na, rau qhov tias koj lub cev meej mom koj npag mas es tau zoo npaum ntau. Tej zaum maum npua yuav tsis tshaib plab, maum npua yuav rau siab yug me nyuam, kuv ntsia koj pub na. Kev ua Nab Loob no koj tso tseg xav, tso rau luag cov zoo nraug ua xav, koj tsij mus tu npua thiaj tau nqaij sawb noj koj na los. Tsab mis nej cov koj ub, Ua nab loob lawv thuam dhau, ntshe luag tej siab ntsuas ua nab loob es neeg txawv teb chaws thiaj tsis thuam peb Hmoob thiab. Koj paub tias thaum lub neeg txawv teb chaws nug hais tias nej cov nab loob yog tus twg? Yog Hwm Lauj, Tsab Miv, Ab Cas Tiaj, tib cag xiam ua khab xwb, kuv tsis tau luag qhia lawv li os. Kuv muab xu lus kiag rau koj na, yog hais tias koj qiv nyiaj mus yuav maum npua, yuav maum nyuj maum twm, mus yuav hlau los ua liaj ua teb ces npaum twg los kuv muab na. Ho yog qiv ua nab loob xwb ces kuv tsis muab rau koj na, hais ncaj rau koj na. Hais txog ntawm kuv tus ntxhais na, yog hais tias lub hli tom ntej no ces tseem tsis xeeb tub thiab ces koj tiam tuam ua yawg nrauj na. Tsis khaub cai ces mam ib mus tsev. Hais tib nyuag qhov twb tsis muaj pab nyuj li yuav khaub cai li cas. Yuav thiab mas, thaum twg yuav maum npua no ces tuaj kuv mam muab. Npua pub. Txiv txawm tsis kam los wb mam mus txais txiv hluas nkawd mas. Koj txiv phem dhau, txhob nyob zej tsam kuv tes koj, kuv me txawm txuas koj. Koj txiv na, tsis kam nyiaj kuv tsis tu siab tsis chim na, tiam sis cas koj txiv na, yuav muab kuv thuam mob luaj. Es txiv twb hais qhov tseeb xwb ne, es nej cov niag tub hu nkauj twb tib co niag tuag tuag tshaib ne. Leej twg lawm, peb cov nab loob a, leej twg tuag tshaib hais os? Es koj ne, wb twb tsis muaj mov noj ne. Phem li koj kuv mas muaj nyiaj ntau na, tsis xav muab los mus yuav mov rau koj noj xwb na. Es cas koj muaj nyiaj ntau cas wb tseem mus txais txiv li nyiaj mas. Tej no luag sim siab xwb, koj txiv siab me ib yam koj thiab ntag mas. Peb dub tshaj koj thiab. Tsis ua li koj lub siab ntshaw, tsam tsis muaj mov tawg los xij, tsuav koj nrov. Cas tos kuv tsis kaub nab li os. Nej cov txiv tub mas hais lus mas hais rau dab dab twb yuav tsis tau a. Xav muab ncaws ib co taw kom nrov thoob ntiaj teb xwb os. Me, yog koj xav nrov ib yam cov neeg ej uas thaij nrov nrov rau kuv cov nkauj na, tsis xav ua teb liab ploog yam tim tej roob tid na. Hnub no kuv yuav muaj kas rau wb tuaj xob ua phab ej neeg ej ntawm cov hav tauj zoo nkauj no. As cas tiaj ua mws koob, es kom koj txhob rhiab koob peb mus thaij tib tsis noj noj sij hawm na. Ces no kuv muab koj xob ua neeg ej na. Ces tshav thib ib, wb xyaum qhov sib hlub ua ntej. Ces qhov tshav thib ib ces koj yuav tsum ua li no, thaum sib khiav tuaj. As cas tiaj thaij na. Thaum yog koj ua kuv tus neeg ej na, nyob qhov no, ces yuav tsum yog koj kiv koob thiab. Ua thaij sib hlub ntej na, koj yuav tsum khawm kuv duav, khawm kiag pheb duav li no. Koj txhob ntsia cas tiaj, koj txhob ntsia koob na. Yuav tsum pw hauv kuv xub ntiag li no. Ces sib kov tes kiag. Cas kiv koob na, koj kiv lub koob kom zoo, pais kiag li no. Hlub tau kev lawm, txhob pub thaij lawm. Thaum peb thaij tiag tiag koj thaij kiag no. Me, los no na, ces kuv qhia lub automatic tshaj plaws, lub no yog lub kuv xyaum los ntawm Li Koob Xyooj. Ib ob peb, tig kiag no, tig no, tig kiag no. Koj paub na, thaj no, thaum peb coj los txiav peb coj los xa los na, kho siab ib sim na. Dev, kuv nim xa nas xu num koj txog tav li no, txhawb koj txog tav li no, es cas koj siab phem ua luaj li, es tseem hnov tuaj tham hluas nkauj xwb, dag kuv hais tias koj mus kawm nkauj koj mus hu nkauj no ne. Ua cas dag kuv koj tuaj tham hluas nkauj xwb? Tsis yog na, luag tseem muaj kam hnub no tuaj xob neeg ej tag kis mus thaij nkauj xwb na. Me, ua cas koj yuav ruam luaj li thiab? Koj paub tias cov niag nav loob no twb cov niag tuag tuag tshaib thiab no na. Es cas koj yuav ruam thiab koj tseem loos lav nws thiab? Hwm, kuv hais rau koj na, hnub no kuv tsis yog koj poj niam na, kuv yuav mus kuv niam kuv txiv na, koj kav tsij tias ntuas tuaj nrauj na, tuaj niam tes na. Kav tsij mus, cov poj niam yuav los yuav kuv liam thiaum. Yog me yam, peb rov qab xob toj tag kis thiaj tsis nkim sij hawm. Tsis xob, xob na. Tiag, koj tsis tua koob tam no os? Tsis tau tua. Tua tam sim no. Koj thum koj, muab koj cov koj coj mus tso yus thum mas tsis zoo siab koj kiag ntag. Tsis tso li mas. Tso tsis tau siab kiag. Kuv tsis xav nrog nej muaj teeb meem os, kuv mus tsev os. Tsis muaj. Tiag, xa kuv mus tsev os, kuv mus tsev os. Tau kawg. Tsov tom mus kua, no twb xuas ua kaj twb tab tom luag qhaub tab tom txog qhov mas no, tsuas tuaj khab cas vab, thaum kawg tsuas tiag xa kuv mus tsuas tsis xaiv tias hwv xa kuv mus thiab. Kuv yuav tej khoom uas kuv khwv tau. Yog khib nyiab xwb tsis yuav. Yuav ho, kuv khwv tau li kuv yuav ho. Zoo no so ko taw tsis zoo tsis yuav. Txiv, kuv yuav lub lus thib ntawd, lub lus thib ntawd kuv khwv tau thiab kuv yuav. Lov tas lub ntawd na. Kuv yuav es twb tseem zoo siv me ntsis ces kuv yuav kuv txiv, kuv khuv xim ne. Kuv txoj laj muaj ntau hnub kuv yuav rau koj. Tsis koj puas nqa thev xwb las. Tsis txhob nqa kuv lub thev, thev khoom khoi yeej xob pheej ne, a xij khoom khoi, txoj kev npau suav nyob lub thev koj. Thev koj kuv tseem yuav xyaum koj na. Vauv hwm na, niag vauv dev koj na, tuaj tom nais npab tuaj nias tes na, kuv thiaj li muab kuv tus ntxhais muag na. Tsis mus mas tuaj nias tes. Tus ntxhais no tseem zoo pub cov laj khej thiab. Paub tias luag tej cov yuav los yuav. Kuv tseem qw lawv qab koj ces koj tau tawg koj tsis paub os. Yog, ces kuv saib ob no peb tsov tuaj hu nkauj, ua cas ob no ua yus ncauj tas li ne os. Tsis cas li os tiag, tsis sib nkag siab ces cia nyias nyob nyias. Yog kawg mas, ua lam zoo li no kuj zoo thiab mas koj thiaj muaj sij hawm hu nkauj tshua hnub tshua hmo thiab. Poj niam nyob zoo no na, txawm nyob los yeej pab yus tsis tau yuav dab tsi. Yog peb poj niam tas lawm, kuv xav mas koj muaj idea xoo nkauj ntau heev os koj na. Kuv yuav muab kuv lub neej sau ib zaj nkauj kom rau neeg ntiaj teb mloog kom nrov tshaj plaws. Koj xav zaj nkauj tias tub hu nkauj tsis muaj mov tawg poj niam khiav no puas yog? Tsis, tub hu nkauj mas tsis sau qhov koj, sau qhov zoo zoo xwb ho yus. Txhob muab qhov tsis zoo rhuav rau lawv paub li ho. Npog tuag nthi rau yus qab txhib taws xwb ho. Txog hnub no kuv mam li nco mam thiaj khuv xim, mas tu siab tiag puag thaum ub cas tsis yuav koj, koj lo lus zoo koj lo lus mob yav ntuj thaum ub. Tsam no li rau kuv no heev lawm. Hnub no kuv mus tau tus hlub tsis raws siab xav, mas rov qab nco dheev txog koj txoj kev hlub. Nco koj lo lus thaum ub koj teb wb sib yuav. Hnub no tsuas tau lo lus tias khuv xim xwb. Tshem koj twb mus ua lus neeg nyob kaj siab lug, tsis zoo li kuv ua neeg nyob khuv xim koj. Ntshe tsam no koj hlub luag li puag thaum ub, uas koj hlub kuv lawm ob tug me neeg kuv hlub. yuav khuv xim lub sij hawm yav tag dhau los. Thaum uas koj hlub hlub kuv, kuv nrhiav tsis pom. Hnub no tau luag tsis txawj hlub kuv zoo li koj, ces mam nco koj txoj kev hlub tshav ntuj nrig. Tos tos tej qaib dib no ua ceeb plawg tiag, paub tias nyuaj siab. Koj nyuaj siab tsis os. Nab Loob xiam nti, peb niam caub tsis chim ne. Tej qaib dib, peb cov Hmoob yeej tsis muaj ib tug los khaub cai peb cov nab hoob. Koj puas toob kas ib tug neeg los khaub cai koj thiab? Xav mas, xav kom muaj ib tug los khaub cai kuv kawg thiab tiag. Yog li koj puas tshuav pham puav nyiaj mas? Yog koj tshuav pham puav nyiaj lub no mas kuv yog tus khaub cai koj ntag tiag. Hais pham puav nyiaj ces twb tsis hais lub teb no wb yuav nyob tau ua ke, lub pob zeb wb zaum ua ke no twb koom tsis tau. Koj tsis hais tsis koj, tos tsis muaj neeg khaub cai koj li. Nej cov nab loob txom nyem dhau li os. Twb xav tias nyob nram tsev tsis muaj neeg khaub cai kuv, tuaj nyob ib leeg pem no kom kaj kaj siab zog na. Koj tseem yog ib tug tuaj tws ntxiv kuv thiab. Ua li mas, kuv saib saib koj los kuv hlub koj dhau thiab, kuv lam khaub cai koj ib zaug. Es muaj dab tsi koj sim hais los qhia kuv tso. Tij Qab Dib, qhov kuv niaj hnub hu nkauj na, kuv tsis yog yuav hu los kom muaj nyiaj nplua nuj na. Kuv tsuas xav hais tias los hu nkauj rau peb Hmoob nplig txoj kev kho siab txoj kev nyuaj siab xwb na. Tiam sis cas txog qhov twg los muab kuv thuam li thuam thuam, tsis muaj ib tug yuav los nkag siab kuv. Es yog no, koj txoj nkauj koj yuav hu los nplig peb Hmoob lub siab no, ho yog txoj twg tiag no, cas kuv ho tsis tau hnov li. Nrov kuv tsis paub thiab. Es koj nrov kawg tiag mas, tiam sis tsuas hnov nrov hais tias koj lub cev ua tsis tau tiav thiab. Tsis tas no koj tsis muaj mov noj koj tshaib tshaib plab no xwb as. Ntawm koj mas lub xuas tua, ho muab coj los hais xwb ho. Paub, kuv mam tsis hais, hais no tsam ntsis hais tias thuam thuam koj lub niag qe tom koj txaj muag no. Nrog koj tham, koj tsis nkag siab peb cov nav loob nav xi li pim ib sim neej. Koj tus neeg koj, koj pub, no yog dab tsi mas? Koj ces yog ib tug neeg xiam khab sawv koj xwb mog. Ob niag pa ntawm koj pa xiam khab ne. Koj paub tus no, tus no ces txawm yog ib tug xi li pim heem tshaj uas nrov tshaj plaws, luag tsuas cav pov qaib dib xwb, mus txog teb chaws twg mas luag hnov hais tias pov qaib dib tuaj txog lawm no mas, luag yus qas me nyuam ev ntawm nraub qaum mas twb noj mov twb tsis nco. Nim no uas ntsaig tais diav lawv txawm sim dhia sib txeeb tuaj mus saib pov qaib dib mas sib tsoo tauj ntij nthooj xwb mos. Es koj tseem tias kuv tsis khaub cai nej cov niag xi li pim quav dev ntawm nej thiab no los? Koj puas paub, tau nim no koj hu nkauj tsis nrov thiab koj tsis tau noj lawm. Yog vim li cas? Koj hu tsis yog caij na, tsis muaj leej twg los ua nam ua plees li na. Qha nas xwm poob txawj ntxawg Vwj lawv na, lawv yog cov ua nam nrov tshaj, ua pheej nrov tshaj, lawv twb tso tseg tag lawm na lub caij no na. Lawv tseem los ua teb cog tsawb tau xwb na, koj pom ntxwg cov teb tod, cov teb cog tsawb tod. Koj cia li tso tseg na, koj cia li nrog kuv wb mus luaj ntxawg Vwj cov teb tsawb tod xwb na, wb mus luaj cov nroj tod xwb na, ces lwm hnub tsawb txhawv ces wb tau tsis tsawb noj xwb na. Koj paub tos kuv tsev tod na, tim ntug cub na, dai tsis tsawb daj vog xwb na yog. Es koj tseem tos xws li pes tos xws li pes li cas? Koj av tsij tuaj nrog kuv wb luaj nroj ces yog xev pes no mog, thiaj tau noj xwb los. Yog muab hais txoj kev zoo nraug na, nej haj twb tseem zoo nraug tsis cuag kuv lawm thiab na. Qhov no kuv na zoo nraug tshaj li. Kuv twb tsis tau ua nav loob li nej na, kuv tseem muab nav loob tso tseg na, kuv tseem xum los mus luaj teb xwb na. Nej cov ko es twb zoo nraug tsis cuag kuv, nej yeej npav ua nav loob. Ntshe khiav ntxov tau noj. Koj ua nav loob los tau ntau xyoo lawm es kuv ho tsis paub tias koj zaj nkauj zaj twg yog vim li cas. Koj xav paub no no, hnov lub xiam koos nrov teeg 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 no xwb ces kuv twb paub hais tias yog koj yuav hu koj zaj nkauj no ces kuv twb tsis xav mloog, kuv twb muab tso rau lwm zaj lawm na, tso rau lwm tus hu na, es kuv thiaj tsis paub na. Koj paub ntawd no, es koj tseem yuav muaj siab hu nkauj no los? Qhov xav, xaus xav, mas he hais ka aib na, cov ntawd kuaj kis ntawd, cov no los cov tshaib plab yoo tuag lawm, tsam no los xws li pes tuag tshai lawm, xiam nab xiam tas li, xaj muag li, koj cai pom. Yeej yog, tab sis mas kuv thov mus li qhov kuv xav. Qhov koj xav ko kuv paub kawg. Cia koj ua li ko kom koj tuag tshaib mus. Cia kuv tuag paj vam saj tias yog peb Hmoob ib tug nav loob tuag tshaib no. Tuag tsis tas xwb li, Hmoob nim paub los yog koj ua txhawm rau Hmoob no los. Xev laj nrog cov xev li pes tuag tshaib no tham mus xwb. Nrog cov nav xev li pes xiam hoob khab tham mas kuv haj yam qhav cai, xiam kuv ve la kho siab, kaj siab twg. Kuv ua niam mas kuv yeej paub tias koj mas koj yeej tu tu siab rau qhov tias peb tsis xav nam xav nus koj txoj kev hu nkauj, koj thiaj li tsis nrov. Tab sis tsis yog li ntawd na me tub na. Yav no lawm tod koj yuav tau mus khwv nyiaj khwv txiaj mus ua lag ua luam, mus ua nees, tsis yog txhob ua nees na, hais yuam kev xwb no. Koj yuav tau mus khwv nyiaj khwv txiaj kom koj muaj nyiaj lawm, ces koj hu nkauj ces koj txawm hu li me es quaj xwb los lawv yeej tias zoo lawm. Koj txawm hu tau lub niag suab dim qab xyuas li tej niag qav quaj hauv tej qab zeb xwb los lawv tias, o, koj lub suab mas zoo kawg nkaus lawm, suab mas nim zoo cuag mas kheej cam xav lawm no. Mas koj yuav tsum xav li no mas koj yuav tsum ua kom zoo, khwv nyiaj khwv txiaj ua ub ua no kom koj lub neej zoo, muaj tsheb nrog luag caij, tsev los yog tsev pus, ua lawv muab tha xim mas ntsuab xiab los yog daj rhuv los yog dawb paug mas lawv ntsia koj, koj muaj tsim zog lawm thiab koj tej zaum nyob nyog lawm no mas. Koj txawm hu li cas los koj lub suab nkauj txawm zoo li cas los lawv cia li txhawb nqa koj lawm na. Na hwv na, koj puas hnov na? Yog niam, kuv yeej tas los tu tu siab thiab chim chim rau nej tias nej tsis khaub cai kuv thiab, thiab tsis txhawb nqa kuv, thiaj tsis nrov. Tab sis hu nkauj tau peb xyoo no los yeej paub tias tsis muaj nyiaj tau thiab, kaub nab tsis tau, mam los ua liaj ua teb kom tau mov noj kom tau nyiaj siv xwb, hu nkauj ces tso tseg. Koj niag pham pham tag zog li, me tes me taw los pham nphoob xwb. Koj mas ntxim ntxim tuav koj hlo mus khawb kwj qhiav mas ntshe koj muaj zog heev os. Rau siab ntso mus nrog lawv maum kwj qhiav khawb xwb ces wb yeej tau mov noj xwb mas na. Koj qhov nab loob ntawd muab phab tshuaj qhaus na, es thaum twg koj tau mov noj thiab kuv tau mov noj lawm koj muaj nyiaj siv lawm koj mam mus hu nkauj na. Rau siab ntso mus khawb kwj qhiav thiab mus hu kwj qhiav. Kuv khoom khoom kuv nyob hauv tsev, kuv mam li teem tej zaj nkauj melody zoo zoo rau koj mus hu mas thiaj li noj tau na, thiab thiaj li qhaub koj na na. Koj cov niag nkauj es yav tas los na, thaum koj nyuam qhuav hu kiag mas zoo nkaus kuv nkag siab nyuag dog dig thiab os. Tab sis ib ntsis mas o, cas kuv cia li mloog tsis tau li lawm, tsis nkag siab li lawm. Xyov nws nrov nws li cas, xyov nws hu nws li cas kuv tsis paub thiab na, es thiaj tsis nrov na. Thaum ub na, kuv yeej yog ib tug nab kis las los yog ib tug nab loob uas nrov tshaj plaws nyob hauv xov tooj cua Looj Ceeb na. Kuv yog tus thaum twg lawv yuav tso kwv txhiaj ces kuv yog tus npas qhav kiag lawv tias tso kuv cov xwb os, kuv thiaj nrov no mas lawv tso kuv cov nkaus xwb. Mas kuv yog tus nab loob uas nrov tshaj plaws ntawd na. Tos kuv ho xaj lawv na, thaum ub peb, kuv txiv peb ua yeeb ntau na, peb muaj muaj yeeb muag puas yog, ces peb muaj muaj nyiaj ces kuv xaj kiag ces lawv yeej ok kiag rau kuv xwb na, lawv tsis hais leej twg li na. Lawv cov ces lawv txom txom nyem puas yog, xaj tsis tau na. Tos kuv tias kom koj kav tsij rau siab ntso mus khwv nyiaj, koj muaj nyiaj ces koj xaj tau no. Yog koj muaj muaj nyiaj lawm ces cov xov tooj cua txhua txhua lub na, xav tham nis na, lawv yeej qhib koj li nkaus xwb thiab os, vim yog lawv tau koj nyiaj lawm na, thiab lawv xav yuav koj cov nyiaj na, ces lawv qhib koj li xwb ces koj li nrov. Ho yog tias koj tsis muaj nyiaj ces koj txawm hais li cas los koj yeej tsis nrov, tsis muaj nyiaj rau lawv noj ne, tsis muaj nyiaj rau lawv siv ne, ces koj tsis nrov li na. Koj puas hnov na me hwv? Ua li niam, tsis los tsuav tau noj ces tej no mus ces ua dag ua zog nrhiav. Lo lus xub thaib no na me tub na, muab koj lub mais pov tseg, nco ntsoov tuav ko hlau khov kho, hu kwj qhiav hu kom tuab ntws, es kom tej tus kwj qhiav zoo zoo nkauj xwb ces ok li no los mas na. Li mas. Rov ua koj ces twb tsis txom nyem ho. Ob, nais loj 20 pis uas kuv tshaib plab tshaj plaws ces yog hnub no. Txij li thaum peb cov sponsor yuav peb cov nas ej tag ces sponsor cia li mus ua teb nrog nas ej lawm xwb, tsis los ua movie, tsis los ua nkauj lawm ces peb cia li tuag tshaib tag xwb. Kuv los ib yam, kuv cov nkauj kuv ua tso rau hauv kuv tus YouTube, yeej tsis muaj ib tug neeg mus mloog txog li. Yog li yeej tsis nce, yeej tsis tau nyiaj, kuv tuag tshaib pem los. Kuv ces twb tav kev tshiab siab los ntev lawm na, tab sis kuv muaj pheej yig kuv lam tsoom nej xwb. Koj hais li ko na, kuv tus kheej lam tsis no thiab las. Peb cov no ces kav tsij mus ua no thiaj li tau cov ua no tuaj tam sim no. Npau. Ua, tau piav tes los twb laj piav ntsog koj li, tshaib tshaib plab li tsis muaj zog piav li os. Koj txhob nroo nroo li, kheev lam yawm saub nqis kiag saud los, tag kis thooj mov thiab ob peb tug tug ntsej puab qaib los mas. Yawm saub nqis los txog. Koj xwb Tshaj Mib. Kuv xwb los tab sis mas yuav kom nej tsis tuag tshaib mas nej yuav tsum mus ua kuv zog tso. Nej thiaj tau mov noj, nej thiaj tsis tuag tshaib. Yog tias nej tsis ua nej tuag tshaib tsam tso. Ua, lawv nej puas mus ua zog na? Tseem noog hais tias puas mus cas, tshaib plab lawm ces tam sim no tsuav Tshaj Mib muaj zog peb ua xwb ces ua ntag ho. Koj twb yog nab loob nrov nrov lawm koj tsis txaj muag los? Tam sim no tshaib plab ces yeej tsis ntshai txaj muag li os. Tej nav loob no tso pov tseg ua zog thiaj tau mov noj xwb. Nej tseem mus ua nab loob thiab nej tseem mus ua nas. Kuv twb tawm los ntev, yog kuv nrog nej ua tiag no kuv yeej tuag tshaib los na. Kav tsij ua teb xwb peb thiaj li tsis tuag tshaib xwb, peb cov mos txwv los thiaj tseem tshuav. Yog tias ua nas tiag peb cov mos txwv yeej tas tiag tiag. Mus tam sim no, yog nej npaj txhij, yuav kom txwv plab tsau nrog kuv xwb, ua kuv zog ntej tso. Nej tsis mus nej mus txwv tas. Ib pliag peb lawv qab tuaj. Mus ua no thiaj tau no. Ua no ces thiaj li cov kuv suav, ua no tsis tau tawg. Mus nram Tshaj Mib tsev, mus qab hlau ntawd. Nkaus dav qhuav xwb. na. Kuv tus me vauv nab loob no nrov ntag sav. Nej mus ua teb los? Yog ntxov tua koj hlau li koj ces kuv tus ntxhais twb tsis khiav vauv. Tsis ua cas, yog tua koj hlau ces hnub puas no kuv tus ntxhais muag tsis tawm ces kuv mam xaj rov qab nrog koj nyob los. Mus tam sim no. Khav kiag tsheb kom tiaj. Peb twb ua phooj ywg zoo li, tam sim no peb los ua koj cov lub neeb li, txhob nyaum nyaum na. Nej yuav tsum sib zog tiag. Tej niag uas phooj ywg laub thiab tej niag npias, tej cov no thiaj yuav tsum tawm hauv qhov hniav hlau los na. Yog tias nej tsis sib zog tiag tiag, cov no yuav tsis tawm yooj yim rau nej. Rau siab txhia tus txhia leej mog. Hnub no koj nyuam qhuav tau los ua hauv nab xwb koj txhob xav xav, koj mas cas peb twb siv zog tag npaum no a. Kuv yog nej tus hauv nab no cas nej tsis mloog lus, nej mloog lus thaum twg nej thiaj tau mov noj. Yog tias nej tseem tsis mloog kuv lus kuv hais thiab, nej yuav tuag tshaib. Dhau no tsis muaj neeg ntiav nej ua lawv zog. Rau siab mas xub. Nyiaj muaj ib yam nkaus, cas koj pheej sawv. Cas nej cov nab loob nrov nrov na, cas khawb tej no cas tsis muaj txha li. Tsis rau siab na, lam tau phooj ywg laub thiab tis nav tas noj. Sib zog puas los, thiab yus tej suab npe no thiab lub suab hu nkauj thiaj nrov zoo sav. Ua cas ua tus neeg zoo nkaus tsis muaj txha li. Koj mob puag pes os cas. Hu nkauj los mas cem, tuaj ua zog los tsis khaub cai luag li thiab, sib zog mus no na. Hais rau nej na, cov uas suab npe nrov hu nkauj na, saum lub vib thi na, nej yog cov muaj ib thib phum. Ho leej cam dhau kiag qhov ntawd los na, nyob ntawm lub luag teb no, kuv yog tus uas muaj ib thib phum, tooj ca daij, tooj nwb thwm, xav nwb, khib tua en, ne no. Yuav tsum sib zog nco, nam thiaj li cauv, thiaj tau coj mus tau hauv YouTube. Ua li mas tsam mi. Txog hnub no kuv mam li nco Mab Thib khuv xim, mas tu siab tiag puag thaum ub cas tsis yuav koj, koj lo lus zoo, koj lo lus mob yav ntuj thaum ub. Tsam no li rau kuv no heev lawm. Hnub no kuv mus tau tus hlub tsis raws siab xav, mas rov qab nco dheev txog koj txoj kev hlub. Nco koj lo lus thaum ub koj teb wb sib yuav. Hnub no tsuas tau lo lus tias khuv xim xwb. Tshem koj twb mus ua lub neej nyob kaj siab lug, tsis zoo li kuv ua neej nyob khuv xim koj. Ntshe tsam no koj luag luag li puag thaum ub, uas koj hlub kuv lawm ob tug me neeg kuv hlub. Cas yuav khuv xim lub sij hawm yav tag dhau los, thaum uas koj hlub hlub kuv, kuv nrhiav tsis pom. Hnub no tau luag tsis txawj hlub kuv zoo li koj, ces mas nco koj txoj kev hlub tshav ntuj nrig.